December ni som pasari indo na muna ne na chang ithu an ne na kapita khovelin anni chu an huwa a khovelami anni lo awangin ke khovelami ka nilo ang buk hian nangin anni chu khovela ta ilak chu turangen ka nilwa misola ka chuan I hum tur ka ti zo ka ni johana bung som pasari chang som pali le som panga Christian in khovela ti turte anaya chungchurin om takalen turin pathianin mo phurna ape ani khovel mi te na in pol hona chi reng reng pumpel tura puithiam te in kulna chunga tom reng tur nilo amit ten amua abeng ten an thriat theina mun ama po tinat ani na huna ngei chuan athu zir tir chuan fiena atong sa berdon ani heng thil te mule hriat than na awanga anma ni mangai dan zir tur anilo khovel ne na khosak hona zara khovel rilru kan lo on ve a anti dan phungte an chak zong tele an ngai san zong te chu kan lo la chong ve ta mai thin ma se kan ta na thupek chu an zinga ta lo chu ula asangin amru thilbol lo reng reng po dek su lalpan ati chuti chuan kalomang chewa intan pa ka ni anga nangni po ka tan fanu fa pa in ni ang lalpa in kim ti thei chu na ti ani thung khovel mi tele Christian hung zui tu te chu an ei du zong le an thil u ma danglam na reng an omlo an ti turin om ngai su pathianin ama mi tele khovel ram ri a kham fel diam to a heram ri chin chen hi azaw athuk achiang boka hria than hlei theilo tura khovel na in pol chiat po nilo lalpa chuan ata te chu hria an mani chu an ra te in thrimayang ti ani ngai ven chunga tong trai na nen rin na nung soi zoin setanan achunga thlem na aron thlentir chung po in Christian chuan rin omna avong nung zel theyang pathian thin to phot chuan khovel ngam zel si a he hi ani khovel ne angam na chukan rin na hi I hin lung hena chuan rin na thu soi fawang che I suan min pom don ti asoya athu soi chu karing ani ama chu kala fakanga a ming chu kala choi moyang ti in setana chu nikiang lo dingin lomna reng nei lo anga om turin rotna ron thlenang chutai chan na tur chu hei khovel ngama ne na chu ani kan rin na hi pathian fa kan awangin lomna chan tur ka nga mai Isua karinga pathian dan ka thinlunga oma ka kepe na tol lowang ti ani